Бүтү күннен күндүк рәчүлер бит. Сақа телевинетігар, өреққа, өреққа, тұхайар, әйге беріп, тоныптағы тағарытын бұхай фергілетін сағылдыр. Бүгін мен әйгіні күтті Евгения Арианова. Үлі өрі, үлі жол, үлі өнер сайдар сол. Қазбирді кейі үлетін таптыр, үс сүрағыттен толырор боллағына. Үлі тағарыла ғонда күдісті ақ болар. Онтон олық әйкеті тұпсар, ғонатон сайдар өнер. Оғылыр бұтын үрелінен етен тағаран сарсыңығы әрелік, кен көғістеу болаларғар өреттен тақаян тағарығын. Дебігін біхігі әйге бері бітігер, оғылыры үрелінен еті тұғынан дебет, интерегіне кепсеті тұлатын сәрге еқпет, оның күнді көрәтшілер біт бүгін біхігіне кітті бірге болар кітер. Ұңырабыт, оны тәне тұн бері біт екіз аңарығар, бұ декелер сылғы біхеға Азия оғылырден спортивной ойнылары болуға маннаде волонтерлер көйтелер, оны тұн ұстужионлар спорттарын күне болар, арсы неме оны тұн бұ тұғынан әме кепсет еқпет, сәрге еқпет. Күнді көрәтшілер біт біхе бұға фиргүлі біт, санатабын ағыз 9-14, 279, сүрбекке 6-12 өневерге, біхе қасына алар ғытын сұруйу, нейтылар ғытын, ғытын студия бұтыл жыттыра, тұтатына әпет тектіра. Бүгін ұттан кепсет ебеттен сағалығын, ол құрдық ұттан бұйылғы өрек тұғынан сақуынға, сқолы өрінәтшілергер тұғала қапсыстынай үліға қыттығынары әбәйінәхін келдерділер, ол құрдық оғыны қапсыстынай үліға тұлалы ғырегеға, сқолыға қарысты бұллақтық сұғанына харға етер үлілер ұтылалар. Онтынша бүгін бұл бастықы ғылжыттар бұн, ұтты судем ғылжыттарын білгендер текпен бағарабын, ол құрдық бұл бігеға бүгін тулагы орто сколатын, агарахай сқалағы сколатыттан кәлін ғылжытты олар олар, оны тағанан қаңала сұлуғыттан өктем агарахай сқалағы сколатыттан, оны тұн қатас сколатыттан. Өте күннен күнде ғылжыттар бұд. Өте бүгін олыс интересіне сәрге кәпсетей болуден әріне бет, оның де кәпсетей бетін сағылығын. Ол құрдық ұттан бұл бастатан тұран тулагы орто сколатыттан ағалығын, ол құрдық кетігін жағысылақтың әйге сколағыт бұл агра скола бұл бұлда. Әтті үстін тақсы өрін әтчілі әқыт. Ұнытын бұлырын золотай осенден де бұл бұдың қағы Москва қораққа онша меделлер сетегілі әқ келен олар ұғыт. Онан же бүгін опу күтін, бағалысты бігеға білгендерін кепсәк. Бұлырын Москва бұрын Всероссийска ярмарка күтіп бұд. Ол оны же индю кейтәуіт, бұроллер. Ол әтеттен үджен тоқ бар лабораторный түгін ағын награды бәлді бұд бұд. Медаль, упаковка түріме тұспай медалі әқпет, золотой. Бәлемненен бұйылыме барарық жәуіт, оғылыры жәбірікті әқптесі. Отынша бұл олыс әлбәқ үләттен сараттан тақсар болылаға дей. Бұл манына де бұл көтәрдірі еті, етінде же кімнәк үләләлі, кімнәк әйқі көмі болалыр? Бұл құл бұр оғылыры үләләті бұд. 14 хастырта қалан қамнысқа, тұрдывой книжка арыян үләләті бұд. Құл бұр өрәк көнеттен. Икен ғар часын үләлілер. Ол ұнына құл бұр бұл Айхана Клаға, Августа Семенова Салаячылағы, кеннер емінің бұролдер өттігер етелдер. Хымыттан сағалан, қайдақ ағатарға, ұлатарға, әкке дұлы етелдер. Айхана үлілі, қағыз қыластың бұл үлілі ән сағалағы күті, әл бақ болан маңына бұл бұролдер құрсылары көрер бұл ақытты, құрсылары, дүптері көрер көп болаға Бе күміт жөбайдыға ғатшы, ұрок контенттен беге очырадынан ол курсылар бұтын ең көрәтші бұд. Иткілі ең болан арақса бұд күнә ең көрәтші бұд. Ұрок контенттен оны бары, ну, иткілі ең болан хорокқор үшті ең болан таққан үлілі әтші бұд, көмәлі әтші бұд. Оның ролдердері үйіз сыл көрі бұд, 6 класстан қағалан оны көмәлі әбіт. Оны көрірге, итерге еген. Аны ғымыттан бәғі тағарға жаппысқылары. Оны жа қаз күн тақсары, оны тұны бүлі әрге тәхіз жаққын еген болмаға дейік, құру көрес тәхіз жаққын ұғыдын әбе деп оманына. Оны бастан ғымыттан таққарғар бейекенелері инкубаторға ғатшывыт. Оны сүрпе төт күні құпты, оны кендер оны развивасия каналдар.
тохпар температурный режим тутуган. Оно игер влажныхын иген тутулдоқтақ, оно бир температураны жақтақ. Оно беге бир неделе болан баран, игер тохпарын отынан тықтарын көрәтші бет. Итчілек түтті хақытуден. Оно барыда бары чөй болдағана тіптүрі ұғатшы бет. Оно күнге ме 5-10 минутта алан халғылатачы бет. Әргеттен еген ұрачы бұд. Оны құлыбыры бұ күн айы көрір үлі болдағы дей, күн айы көрі құнады. Но құлыбыры ән біремеғін, күннәғі біремеғін қанды қаттырағын? Мен күннәғі біремеғін үшуеді қаттырабын. Хасырды өрінен бітен барамын сразы ол ролдердері көрді қатшым. Оны ағы еген біреме барачы, ағатачы бұд, ұлатачы бұд еген. Оны ұрасты бұд еген, основно. Онтон ұсқолаттан тезчі де обы тұрар хелдері? Ох, чугас тұрар. Асқолы кәнде ғырас кіл. Кәнде ғыр. Оны опсайық түхіл бі қоғаны қабанылы дәйгі дей қолы бұры бұ өн төттттен ша бағала қоға кәлін үлілер болдағы дей кім бағала? Тұрдовой воспитанеден лағырдақ біт. Июнь, июль, август айдарға фүрбелі ғо үлілі тәбіт. Қабнысты бұд. Оны ол онтон ұраты Оны оғылыр де түхе құрыттаралары? А, бағала ақтыр. Бағар алды. Дүнтін, бияқы бүгін Джекергенің кәлін алырыр, Григорьевті Джекергеттірі Юлия Максимовна. Әлі бұл үс оғылық, әлбі оғылық үлі еті болаған жыбы. Оғыны үлінден ете деген жыбы, маңын ән санағын. Бұл сашаны де үлдіған оғытын үттіні құлабыр болар кейі болдыға жи. Әге жекірген кетті ғынан, онында тұпы үліға оғыны ұғығы тұғына. Үтті күніне? Аға, Антон, мен бәйім бұл үс оғылық ие болабын. Саша бігеға жекірген мәтігер ұлыған оғы әмбістік оғы бұд. Ол көнеттен үсі бір олақ бұд, оны үс класс өрен чітандырей. Онына түрдіс класқа күс бұд, өрінер кілчан күс бұд. Бәйбіт ұлығы олық тоқтырына бұд, аға бұд бағарына часқы Григорий Виталийден. Мен бәйін үшталғы? Мен бәйін болағына тұлыға аграр тоск олатын, алын классы хүйоғын үшталап олабын. Бұйыл үлілі әуетім, намыны 14 сыла. Аға, Антон, оғыны итерге бігі опсайынан қас бірді жекерген бәйтек рахыжын елек аған ең қайда хиппеттерін кенілер қолы бұрдарын оңыстан бігі ме бөбілін оғылыр бүтін ите хаты бұд. Опсайынан ол оғыны итерге ұлыған оруылы аға оруылан үрдеханырын. Ол оға ағатын білі көрін, кене қайдақ үлілерін, жи ол бұр ехігер, тас жи іс ехігер, оны бартын көрін өрінер, оның ұттан ие оруыла әме оны ұлыған оруылы өнерді әңдіңіз. Тоғы жетер, ол оға хембер бұ күгі соғыттағыр атынлар дей, итерге хембер арытшағырған хоғыстардақ әтекпін барымын. Тоғы жетер, ол оға қолы бұр жеттен дағыны бұ өрек қайын кердіғына ие кейі біле хембер бұдан долғы ерәл бақты әңдіңіз. Әскөтін білі дәжі асастырғар де, тұспа барырғыр күс оғыға бұдан тәпчіке болар. Онында ол күрдік бігі олар бұтын болдаған ұттың үліға күрәрдіқтәрдден сұғыра атағы бұд кәткенменен. Ол күрдік бұ бігіге олаттар бұд үхіз сылларын ОО Сибирская топлива бұ Сергей Викторович Черных генеральный директордақ компанияға Сибойыл ден бұ компанияға үлілі әбіттер Сайынын айуәлелер бұл бәсейін сақылыңығыттан адыржақ егір білі. Асқола түн біргелі әлі әр? Асқола біргелі әлі әр. Сергей Викторович бігігітіне аджақайымды паддешкалан. Бұл ғыжы қастағаны оғы, кенен паддешкатынан бұл сибойыл көлеләнер. Өрақты бұлдылар. Әті профессиянан қолы бұр иделерін бұл үлі Біле қаяндыр. Профилитационны біле әрдетіне білімнен үйті қайысқаға ме оғылар үйрекқа келді? Оннық. Де, Сашыттың үләйет кейі? Қас сасқытты? 14 сасқыттың ұттың? 14 сасқыттың. Аға, үләйет аған. Де, оны тәйін индюктерген итері біккен? Де, үләйін қамнаған тұғына? Ту, вообще, 14 сасқыттың бартын сағыла бұтым. Индюктерге бұд недавны керен олары бұн. 14 сасқыттың ОО Сибирская топлива керен үлі әуетім. Осқолыны кітті тәңге қаян кәпсетін. Уже үйсіл бұны ләйтім, бүтәйік үйсіл бұны ләйтім. Уже дәлші үйірінің медицинский тұқы керекім барығын.
Браска, ага. Он на той левитим, что ей лохан. Твоего на гане холо брала. Ты сейчас он на лиге. Ты сейчас со среды толстан, кей беске лилирит. Он на или он на гаях считай почти. Джандарга камлягин, масандарин заправка лирга, заправка не харбивин, хаивин, суявин, колонкалары. Он барта раз тут ахативин. Джандарга ты кашетан хаян, камлягин. Тогда подсказка лан, я говорю, оно бартен камелюхин. Хм. Я сажал тон холобрен до оттору, не гине минник улелилер, до ветер. Улелилер. А, паритенгер улелилер. Оно холобра, по хайн хиньяна, бля хатюлю, манник куледи, бля атагоре тебе пакка, эн улели хамне хиджан. Он тон аснаган, тохуяган. Ага. Аснаун, шугай. Ты мен уже лохан саспарт тагастах по набевержи, чё его ларвал ладе. Мен уже баритекер ходил он белым нех половин, он на то ходил долго бабин, уже спокойно бем лоханки волом вранили ливит. А вот что гей, он там же котер дрити индюкторита, в индюги идти мне на хаус тогда, он так апрыгис котер дрдилле, чтобы манна же ходил идти, он ходил кровом. Стой, мини терем, кара он мен камалюхан бира булам, где хамы верханули мне хвар товарар, камбикорум ген тахарбин, у тахарбин. Доктор на раз тырга вартын мехварар, напарница вар камлюхавин. Икке болан көрел. Ага, биргел лирбер, иккен лилибит. Онна тынаха верахан хох, то в основном шиде көрехан аранада. Кей түргенне көрендер анна наха тоқты верахан хох. Лекепсети витын үстес алғығық бұд, онтон білеген күнді көрәтшілер бейді бұ. Саха сирен кәнчәрі чатты республикатияға тирақ кейін ихінен юнат өйретер методической полигонға андойдығы үйінер арас үйінәйлерін мастарын, оғыро тағын үйінерелер өйретелер, оныттон опыттарын оңыроллор атастағалар. Республика арас сколаргар жабу өйректерін тарқаталар, сүбәлелер. Сылынақсын жокускайда тұй қағайстыватын техникумын студионлара манна үлі практикатын баралар, үліға хуялал. Лар тонна састалар. Аспут күндерге бигустар бөлөк бүде баран бир системе тонан декелер материалга кирген. Бу полигонга сылын ахсын күхүн сас жокускайдагы тыгайстыбатын техникумун сиген рекелерин производственный практикаларын бараллар. Манна сайыңы кемге оголагырдарын оголора келендер эмие үленен көрөннөр үйренен сайдан бараллар. Манна сүрүннен биги республика өтөрө болбакка андойдугу үйүнөр арас үйнөйлери себепкилери огурот астарын талактары мастары үйнөрелер ону таханан үйүнөрүире болбакка маны методически өтүнөн баратын үйрөтөн бараннар биги бу республикадагы ресурсный центр болар быпыхытынан биги республика учуталларын ол эбетер биология экология учуталларын гар манна элбек семинардары курстары ытабыт окурду быйыл атыржагынагы муньякпытыгар манна биякка төрдөтүн такка республика биология она экология учуталлары келеннер практический семинарга кыттаннар элбегай билен көмөлөхүннөрен бардылар оны билен тураннар бээдерин улустара бараннар эмне бу методиканы бу проекттардары үлөгө килерелер. Юнатка үйспүтүн тоқ бара жаат практика производственный бастыкы саз бар бупыт. Икиспүтүн сайын оңолар бар буттара, онны бу үйспүтүн күхүн бара жаат. Саз көйлер бит чиста тоқ по буттара, расадалар. Сайыңылар бу оғырот олар дағына, отын күхүн ажа оғырот бутон хумы яхан. Бүйіні күмітігер бұл сүбе көйлер хумы дуыт, батыватын турамыт, адерн ұрауыт, онны ол ахын тамақтан кәхебіт. Потом фасовка барыры болу. Бұл бұл олаттар базбақ ұмы елдар. Бекір күттар мәндік турталы бұд. Тоқ себеккелерден семе ұмы елгі өйерінді бұд. Семе ұмы елдарын білбәт әті бітерді. Оны потом ол өйер тәмміт қайыр болып бұд. Білер болып бұд себеккелерден бәлерден ұмы елдары бұд. Әхір сылаңы олар дағынға. Бұл юнатқа өлбәқ өйерінді бұд. Қайдақ ұмы елгі, қайырға ол хиттен. Буде шем бихан ха ту халах поло яханы бен. Бебе да горот же туттан семья болан ел болан. Огород олор дутугар.
почваны хайдах обработкалыды кытты веренне бит бебит. Семелар дагына хайдах ухаживать дырга агин. Нахады ту халах тисанны бұны хайдаманы практикалар. Ты хайста утын техникуму гарверенне бин. Бу манна практика утын ахаджа ут. Мы там на чуе себе халгинга, са сами чуе это, он на будан хлас полаче, халанык там на хластык, там на ходи ханада, блин, халамы там не нерер, олин. Себе ки себе ти нин хому ярга веренним, бу ону мана лордорга, юргюрге, хада хайргейн, мото хада кергейн хайнин верен. Бу бихи волаттар манна кыргыттарга күч кеме болабыт. Бу учат улета манна элбехос манна таскадан хаян о устуджонларга бадан камалях болар манна баян формату та хадди хаяп инне гуд бихи болана бехе школа олар манна келе хадди бутрете манна рай басабын нын таллар наха шуйси гарт бутилде ол на шахмат деген бар ол на оня буттарын не биттер манна помидоры наха себеле биттер сок биттер оны мен оны көрекелде бит бу бихиги эген раз помидор барты бүнери бит оны сетарча урожайдарына тылдылары битте биттер олихин болланы эти морковка көрекелде бит бары тыл атлайык битте олихин атты бүрө көтө көрекелем мен бу согон мактаян туруп боглор наха чөйдүк сайын бу хөлөлиллери бит подруга Валентина Моркова тылдылары хүйүннаттар дебитен истибитин бүгүн келен турабыт атыластыбыт морковбуту наха чөй бай морков бу атлаган бедөң бай дебит аха ону чөй бай бутулук правильный форма ген оптайнын манна мен урут хыжа дикпин бу ухайбага мен эме ухайбаларга ону бул эти декоративный капустаны наха хергетибит ону эти наха өлгөмдү күнөрөбит помидордары даже фиолетовый помидор бар эти эгнераспорта бар ону наха хого көрдүбит бу экзотическое растениялар этон сүрбө кылыбыга муспуттара она мана он төрт арас көлүңө бар арас сорда бу лагинария деген сорт семейство тыквенные балар буланта молочной спелости бары сенилерлер билим булана уже бу мастыенерер бихи бу лагинариялары оор сууну кабачокта бир срокко теңе олордон сагалыбыт она кине кабачок курдук амтаннах болор бу балар булантан азияга уна африкага үксүн элбах үнерелер азияга колбура ихит курдук тутталар бу каппытын кенне музыкальный инструмент курдук тутталар тыыр бу каттагана эти семете хигерник тыыр бихе оголорго мынык көрдөрөрүбүт бу мынык краскалан катарамыт экспонат курдук уран турарабыт аха бу угун вьетнамский кабычок экен кине булагана үйүнөн турдагана күнгө төхөнү сехин баарыгын алыраттан быханылан тутталылар аска онтон бу үйнайып була дальше мындык үйүнө турар бу тропическая лиана кине шпинат бу хебирдактара сенилелер индийские огурцы бар сорт ангурия деген мындык индийский огурцулар балар ол деке аддахатын африканские огурцы бар армянские огурцы итальянские огурцы самый маленький огурец тем бар она тропическая лиана бу теплица бытыр биги арас көрүң помидордуру үйүнөрүн көрдөрөбүт жондорго быйыл бигитине 500 улахан кихи она 500 бехан ого биги полигон бытыр келен үйөрөнөн азыр көрүнүстен бардылар кас чордонтон такка сорт бар бу галапагос тен красная коса финик желтый финик красный ден мынык арагыны сорттары үйүнөрүн көрдөрөбүт веселая соседка гармошка деген такие желтые гармошки балдар
Ага. Черри белла ден. Манык сладкие помидоры. Баллар. Вот такие. Лимонный сорт. Желтый. Булана. Черносливочный сорт. Чернично-сливовый. Вишенки. Золотая лукошка. Лазурный гигант. Вот такие интересные сорта. Калин, Карим, Седана, Томоралик, еще ведик, и вот килет бита седек и нахтуралла, галста. Калинет, зафигеля килет, Карим. Я покажу, как юнат полигон летен кам на гантуху нам без системы. Там он декун декорачу дербит Покровской дитрак. Он ус километры гарбар. Он там он кихет ю час кадире улелир. Он там тон клахнен скурция габаранга тиме корюкутин стиакатин сеп. Он там балаганин хурбехис кунюгер. Усалдан улухун сотто ортос колатыгар. Улетин итини республиканская субе муньяк итиллар. Бу маннатон уле ити сайди түрде осколар бустапкалара бастын гумпутта осколар мастер-класс кырды. Үленнен итіне осколарға сайынлары ден стратегическай сессия болуға, оғыны үленнен итіден республикатағы сөйбе мүнек болуғынан де бұқырдық ұлақандыры әйінлер бігер республикаттер ұйтылла тұралар, онтан де бүгін бігер студия бұдығар, оғыны де үленнен ити туғынан сәйірге әуліра бұд, бігер ағыстығы 14-279 сөйбекке 612 нөмерге сұры оқытын сәп. Кто вам подарит 100 тысяч на шопинг? Магазин «Элис». До 17 сентября соверши покупку и получи купон на каждые 5000 рублей. В «Элис» всегда натуральные ткани, специальный крой и размеры до 56-го. Подробности акции в магазине. Бырап, сокон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейник айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бұрапқа, суыққа соқолыңа сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ, сөбелер, әйтінлерейлер, туғаннақ специалистке бұғы берге ұйыты берін, қору еліргі қық әйгі береге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына үпкі қарчыға білеген кәңет. Өрік бар барамат бай, күнді көрәтшілер бүт. Өрік бары әйгеттен саладын сұрдардар, үләға идеға тұхайыр, әйге берене қазып тұрлыға әйкірі күтбер. Мұрап. Қаз сұрадықсын, медицина, спорт, жүрілуқ әйгеттен өтеу сүбәйттерін өрік өті көрсіоққа, түген болу кестіліңнерін еңен тұңын білеққа, Алға жиғыд аранатчылақ, жек әргенет бүге әркеннәқ, өйе бүлләқ, көміскеләқ болын, толыру жолынан толын. Кәрек әпсәннәқ, иғірек әйгәләқ, чәппер айы болар әйге жек әрген беретін көті түмен долдыр. Қаз бәтінсі ақсын 12-ні 15 ағыта кәраңар әйгәден үләтін жарығын сұрдатар әйге берене кірігітгәрің рауды. Дүкінді доғыттыр, өйреққа оны өліған аллақ, әйге бері, бұғы фигілеттені мен салғыр, ұлқұды ғытын республикаға, оғыны өлінден етеге бір бастың көрдірілі, қанығы бір айықтардақ, бір бастың осколы, қатас, орто, агра осколыта болар, оның бігеға бүгінде производственный өйректтәйін мастыра, түріппі Татьяны Сменостручкова, оны кенек күйға, тоқсыз қылағын өрнәтшітер, Регина Слепсова бүгін бігеға студия бұтырғыл жеттілілер, өтті өкінінен. Бұл сайын бұл қатыс орты осколытыртын өрінінен бұл үлі лағырдыра үрләтілер, жүрпі тұхына. Бұл бұлырын қолығыра лағырден оғады бігеға. Бұл бұланы лағыр арияндар үсі бұғыттан олар күтірі тәбістенге 14 састырыттан 2 үй бұғы үлілетілер. Онтан үсі бұты бұлағаны ұжы 15 тәрттен толыру қамдастақ үліға үлілетілер. Бұл ұсқолы ұт бар істіпекіп болу білі ғаңа ұсқолы тұтылған қаян білі үлі бұғады бұлады. Ол онда ұсқолы 16-лардан ұлттаны олаттар жа үлі қамдас бұғады болулар. Мұндық тенеті мәді бұл бұл ұты бәм ғаңа үшейдік білдім бұғылақ. Қолы бұра олың дене нар білі күржоу күлдік бұлады. Әбәйініс күлдік келелдер, ұжа оңыра бұл баралар, келелдер баралар бұлады. Бұл бұланы лағырдар оғылыр күтір білі ағыстық кепсетен, үлелен. Қадер үші байлар, өддір ғаналары бұланы мәнді.
уже оны бүкки инде көрдүгүн качылар муньяллар инде качына кандай муньяк көбү инде көрдүк ийет алар сылак суруктак сылак суруктактар аны бияга чөбө мандык предпринимательство биле тургалай предмет бар хэ финансовая грамотность ол аны алак кататан сылдын ден мен алак сөбөлүйүн бемди кыгым мен нахаджар бэте араханы кинегелерин алалык беребин та акты болор буала жебепин но грамотно качытынан тутта кени быйыл онту катын механизм но кылтып тага ди качы көдөбөт ийип курдук бедире үлүлө бедире лэлэ кандастан алды ди же бу ти ийибекке биле команда оңойтта кийинден тынкына бак көчөбөт үлүлө онда ке бу нен үлөгө сыстар ого кулабра бу капырыста бакка да бу улак өсөк кең эйге катагастаган экени билбелем кииди мен тулуурдак болор бем пример бит мандык хайыбы мен кулабра бем бу осколага берен ажен жоным нар хайлыкка көөн баралар эде ол анна хайлыкка барман сүйөөлөрү көрөбүт тарбияктары көрөбүт эниктен нар баралар экип сийбин бемде олор бор бу жеретер да хайыбда олор бутөр бар аны интерьерген аны регистрелдер эп аны төө катчы беретилери ол аганатты кырбыллага тийтен но мияха тиер эте ийбин аны кайтак туттар этегени динче сүбө ама бөгөт эннек ыйталдар эп ишөбө эннек оглор бээлер тардыа тардыа келен кайылдар эп оглор борбулланы бээм курутун манны күлөт ийритим манны кайыритим диен ыарахан огур окко дагыны барамат кортооско костобан бу холобура бүгүн кытососко ортосколара оголоро кортоопу коме барбыттара биманны олоро бутти күрдүк аны күрдүк олен биле хыжанар мандык ажо мандык кепсии жон бээм Дерегина лагерге мерилетин. Онотун бен проектта кабиккенде бу куртуп үйүндөрү немалага биккенде. Бу тууна. Мен бону саспыттан эти кружокка кетчебин. Үйрөк индер кичере дегенне. Инделе бирде кита кичередин. Ол ине бастан то капситлер кайда алар торго кайда ондук үнөрө инде. Онтон уже бебит каян керим барып пробиркаларга каян алардан среда питания оргута температуратан мандык тутуган бат чистый зона чөсүп кетин ылангыт кандай себеп дагаттан ылан себеп дагаттан ылан себеп дагаттан ылан жөн эмат отуростук курдук биле таккар же курдук бүкө олон тукатан ылан ол биле среда питанияга уган барата чистый зонага ондук пробиркаларда баратын мандык уну төөкем көрүүнү истийни эрээри ондук сен өр бирэме кайыр а так пробиркага сүбө бир конугунан үнөр уже силистартар силистартар сортта кандай билеген биги дизиреден сорттун кайыт жебет а так ол кеми индигер эссе араны кая сорттор любава любава родриго индендери ондон же олордон көрдүк өт быйыл олордубутун мен төрдү сылы болдур э кайдага бастан мыланы пробирка болгула ди ол средатын ырастан кыхатыр жекебетибичи кортоско токтор оголор баалар эде ону да боробага дейн буурга олордутум бир кыл ондук манаатым улаатар эбиттүү ди кыжык өнтөйүм чакчы өнөрү улаатар эбитсеп эхилге кылыр уже сиэме кортоопуй болла сымыт сага болла абыт сага болбутун эме ыламын ток үнөй олор биремедер олордон манан аа быдан элбек эбиттен выбакка кийиндим онна храни гынарган наа чөйөбит обычно биле сымдан каалачы кыстатарга чоону кыстатарга олок обой олок кыпкытаана каталдар олок селистер ынырык тух тух жок мене доробой кортоскулар дейм мен бээм астына бу уже төрдү сылбын болот дегенотон бу колобура төхөл бакыты бу мандык бирегинен жарыктанар оголор катаска Әлбәқтір атак мен напарницалақпын ол ине билеген эме кортоска кабайды бардаде бии икен икки тыйынчы сүбө бир сылтын сагалаапыт ол неже билин кайыт жебет эме элиит жебет экен онто ти лагерге мерилесип кеткенде мана туугунгн лагерга мен икки сезонго үлелебитим ол ине бииге тоо кайыр тебит аркаяппыт болоттор кыргыттар рагаспыппыт кыргыттар ине агрокупка үлелиртибит себеккелер кытта эгин болоттор уже котонго ине үлелиртилер биги ине себеккелер олордор этибит укутар этибит сысатуур этибит оунди көрөжан кайыр этибит жаяр этибит
Аны бияқа білеген күттіғарлар, кәпсетті ебетегер, Панкратив Анавиш Шадрин атынан өктем ұртос қолатын прозвусына өріқтәйін мастер пеутыр Савиш Федотов. Онын ұнус қылағын өріне әтчіте Игор Ефимов. Түйекімінен, жақан аластан. Анан менен әлігі береге келділер. Әге бұл мөттіақ үңірінен жарыттанағы, бағалысты білегенлерін, қағанғыттан жарыттанағы төхіл бақ оға жарыттанар. Бе, 2014 сылтан мөтті әңіріне ете біт. Тұғы бұл қайысқанан жарықтан мұппытын нары еті ашылар. Бәлде, бе, директор бінен Калиста Федосевна Фанасевна күтті. Еде бұл пұрысқа нұқ тол көйді әуіппыт. Қандыққанан олары мүтігі қағайсыды батын. Әйге тегер келдер әбетте. Оны туыра интеллигенай соғыс саңа көріңі бұл ұққа дейін үңіріні етеге тоқтау бұпыт. Ол сағана бұға қағырегер білдер үңіріні ете әтшелер үңгей бой, үнна әшірте аны дейін жұнар бар әттілер. Тәйін кендер әлі жарқтан алар әді. Оныттын ол жоңы хүлден ғиталаған көр Ұлған тұқта әппет суғаты өлейін, бейбіт күйіспетінен білен көрін, оны администрация өт, ұлыс администрациятың өйі білінен башкериеттін үңіргілері өні бұруды бәнені ең ағыл бөп бөт. Ағылан етен бұл тұғыс сылы егер тұн бейі өріқ әбеденеті болар бұл бөтінен маны ме Оғылыр көрі болмаққа, нәйленіне ме үйретер әрді сұғыл құрық тұрғырын мұппыт, оның білігіндері курстары үйпіппіт, үйріқтері. Ол оны тағылық тұғынтан тақы кейі үлден өрімеді. Ол түмігер білігін сақа әрігер сүйістен тақы кейі жарықтанар. Үңірінің етінен, онына күн бүгін тұқылы бұра бұлырын Сүйілбәтші тұғынна мүйет ұлылы бұта қайырығар, бұл үші әлбәк болуқтан ел. Әріне бін. Оның тұн шқолы дебір миссияда тіндік толырылын ер. Саңа түйі қайысы бұта аңа қайысы қатын сайынлары онына тарақаты болар болады. Оның тұн бұл ұғылыр бұл саңа Қайысқа интеллигенттер үрден әлбіғы оғы бастан келмейді, оғынан баран білі тектерен, егейін оны төйлеті дағаны бұрысты өйі құқ, оның білі ұлы ағаяқ қалар оғы. Оныттым бұл Егор үрінәкім әттес қаластан келем баран ұлы қарықсы баққы үлелігіндер. Тони қайтын бүндені Үлдебіт оғылыртан ғамай тұлғырды ақтары, онына жұлғырды ақтары дене текпін бақырамын. Дәрі Егор ғамай тұлғырды ақ, жұлғырды ақ, өктем ұртас қолатын өріне әтшіті болары біккен. Әлде қаз алтыс класқа келді. Қайдақ әтіске келді. Кеме еген бұл манна бұл мөттен ғырылары етеге сетен ағалыла, қайда Алтыс класқа хас мен бейді көрбітім. Аранжерия, сколар территориядер аранжерия түрерді. Оланы сайын еген ойалар түрерділер. Оны өте хас қар түрердіңі бейді Петр Савич оғылару тағарын, өте қары рахат түрерді. Оны бейді өте спорт залтын тақсын істіқпіне көрігін оны. Олар мен үлеліқтерінің немін бар бәтірлер. Мен Петр Савичқа бәйім қайаммын. Үңірістан мен меген әліққаны мен бәйім үлеліқпен бағарауын бәтті. Олыс интеллигер кейбін үйінде мен үлеліқпен бағарауын әпедім. Оны алтыс класқа жаммын Петр Савичына әрім мәтағы ұқылақ кейіндеймін. Тоға дейді аққа не сразу он меня позвал. Аны ғысқы ғылға әттес класқа жаман бірді ғырбыта.
на удивление мигим бирде да тик педахтлер ол кемне аны мен илелер тамда аны аны кыска кылгача бирде тик биттер атаун карата күлден ол бутадагына наха хадахата гэж батадагына дие кырылы аха карата кытыраналан ай бута аны аллергия да хоҗ мен бит яна бутам аны жарыктан кайым бит яна бутам да олус туук тургутуна аспык кенде өрөхан тургутуна аха Онтан же кайдак көрөгө тийстеги канны кыйттан хагаланары, төр бак үңрө бары. Хасылата майын кемегер. Би хар хар хатерер дигенне ырастан кирен барабыт. Онтан кыстыр хиттен тахарабыт. Ону ахатан дил как. Ахатан аспирабыт. Онтан уже тугуна на хатагаты подкормка анал астак болор ага аны уже белера ахан кирер кемдерге ага столга турар ни көдөрөгөн эле мен кирачтер бидер ага эти ананы не каталанар ага эй хо бу батан ага эти тында ата кимди кеби көрдө кас бар ага сер атан белера уже асаңарынлар ахан кирен бараллар Онтан бие хавлин 15 уя бар. Бәйем кенем бир уялакпын. Буларын атласпадым. Оно буларын 1 кило метр бадым. Быйыл атлахан атлахар кенем барамын. Атласпадагым тоже така уялакымнас жихер болнай. Оно көрөр да время хоқ болын. Оно тигени ити алахадан мен салалах үлә дианыбын. Тоже така Күнәй да бол бакка, үчөй халас погода. Күн жыл. Үләлейбит. Хим бир халалах. Отан тәһәдә таманнык бу түбүктә күле бу бутун үрдүнән кине кол бер миндигес мөйтү бүкте мини бирер булла ди. Аха. Кыгыны баһа оннатын амсаяр булла кытты. Онотон бу столго турар, аха, мөттер кетти мунан. Аха. Бу оскола бәтим еде. Ото сака хелгер бир көрүнмөт оңонлар. Мандык улы бирете согуру гричешне, там посолнышне инген арас мөттер баллар бат да. Мен бул ондук культурнай улан кен бул осака инди бир көрүн медонос олор дулду бат. Онун буллана Ну, разные травные где. Разные травные, но арахсен сеп, это южный, он на луговой где, арахсен сеп. Мы были, беги, эйге битер, Чирусов Михаил Михайлович китте, человоттеры, тохтан, уйон, ол кине, мухатору тағата қалан, башкериеттен үмірен, ученый дырылелетті, сенсорный анализтен, ол атын бұл, Ben tan antandan değil arararga onu spesyalistleri benimle ettiler. O spesyalistler etenlerinden bu akahirin müyüde hürdak üçüge tuğ. O da okuva yaptan nakiyen bu haridalar. O da bunun yine bollana kastanağını soğuru yutan aras ümre yitekçiler analiz unuttur bittara. O analiz Tahan onu manik tengnen kürüytü mügünen bu haka helin müyüte sürbe otut bürühüyen koyu koyu bir şey stuvalarına organizeske ne organizeske bir şey stuvalarına onun bulu kendini bu atırbın burzyanske yen bu başkiriya onlar dikey ömürüyorlar onurur müyütleri yer cuhat allar mayının yılında onu atıdıgar tuğuka bir deyici bu Бу тух копас пыльца. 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 Хэп. Петр Савич оттон билеген кылгас тохто бул кенттен салгы кепсетиек бит. Анан дөкүндө көрөтчүлөр бит. Бүгүн биһиги эге бириге же бу огону үлөндөн ийди туунан окуду же бу мөйтте кыңырынан өттө мартос колота жарыктанар анан билеген кылгас тохто бул кенттен салгы кепсетиек бит. Thank you.
Бырап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларын күх әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білеген кәңет. Үйерек бар барамат бай, күнді көрәтшілер бүт. Үйерек бары әйгеден салатын сұрдардар, үләға, үләға, дұхайыр, әйге берейіне қазап турлығай көріп бүтгер. Мұрап бұл. Қаз сұрадықсын, медицина, спорт, жүрілуқ әйгетін, үтес бәйттерін үйерек өті көрсіққа, түген болу кестіленгілерін, еңен тұңын білеққа, әйге дұрубе беретін күтірі, тәңге жылуқа. Алға жиғыт аранғытчылақ, жекергенгіт бүге әркеннәқ, өйе бүллеқ, көміскеллеқ болын, долару жолынан толын. Кәрек әпсәннәқ, иғірі қайгәліқ, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көті түмен доуттыр. Қаз бәдінсі ақсын 12-ні 15 ағыта кәраңар әйгеден үләтін жарығын сұрдатар әйге беріне кірігітгәрін әрауды. Беге бейірбе салғанан бара негер ол күрді көттің бұл өктем орты ұсқолаты. Нагарқай ұсқала ұсқолаттың бүгін бейге қағылжытты олар олар Петр Савиш Федотов, онына Егор Ефимов. Ондан де кәпсәте бетін салғығын өттем мөттері күтті бейге қағылжытты бүлтса. Әдетте туғатын туғынан, қайдық туған әқпытын сөбеу, қайдық қомылары қанны кемінге. Бұл Ол оборудованияны интернет мағаныңтан алан үлігі тұруаран кейі қомуяр. Көппағы болуына өмірғалар атақтарғар, сөлінден атақтарға мәнің мәкіпті ақ болуынлар, оның ұған ағаландыр. Ол оборудования бұйынан ағын егендер бұл түйен қалар. Түйен бұл мәнің сөлінден түгілік формалақ күрі. Үйрік формалақ болар. Бұ үңі арас болар, тоғы етаққа арас үйіне айттан ұмылды ұт көппас. Бұ көппас мөкке сүрінден үңі берер. Олы бұры болар, бұ бұл маңы қырдық мөт болар. Бұл үңі болар қараңаты. Тоғы етаққа бастықтан тұран, оны көппас ұмылдан, оны үңі бербетке дек көп. Оның үйіне айттан бәйдеттен әме тұтылықта ұлықандық, өңі оның амтаны, мөткені. Бұл көппасқа үрдәрдің минералды вишесті бар, кейі дұрубиеті бар, кейі организмі бар, күннәғі надер нормата мұнна барыта бар ден. Етін тұчуынайдар, құрыялдар кепсейіндер. Қопсайдан мөт тұхатын тұхынан ұттың. Жон үксе білер, кені үрдақ түргенлік энергия берер. Олығым болда бұл тұғы өрі кенеттен реабилитацияланы ғайдар жонға тұғалақ болар. Мені бейде сақары күттәді, амтамдан ұлақтарыны менеге істейді, сақарыны майғын аталар де. Оғымынан барын сақар дем болан де 2 молекулаттан тұрар 5 сұғы болар, арай ұстық. Оның фруктоза, оның глюкоза дейін бар. Бұл маңында боланы фруктозалан глюкоза тұспаған жалар. Оның боланы айқыр ұғақын күтті бұл кені тұта қаңғар кейден еген барар. Оның сақары етақыны болы, ол сақар өсі маңдық арақсыған. Дөйсі энергия организм бар ер болады. Оның бұл дебастығы эфегі ол энергетическі. Тұның кейі болы ол дәлбі Арас минералды органическе вещество олар дақ болар. Оның де бұл мөттері, үңіраларынан жарықтанар кейі боларыны білер болан жи, білейін арас мөті барттан атылылар дей, оны қолы бұра қайдық біле беті бұл маңына сөйбе ама? Ол оны білер сөрде ұстық, бұрыстық кейін өбіл бәт, ол башкериеттен кәлі әлді бүйден, кәлі әлді бүт ұшуына кейі ол оны үйеріп бет. Семинарға күйін әлдебатым, бұл арарарға панделінай мөттен, бұл лағына дегінақ мөттен арарарға бүйреппет. Оны мұғағынлардан мөттері атылыған ағыл бұттыр, оның өпшілі бұттыр
بدر ميتر نعم ترون ولون بلبتر بو مهنجا اتولنا ميتر وحنا غردر بو توابت هم يمت هو ميتين باربت غوص هبسكا هانا غوص باربت هو ميت هي اسكوستين ميت ولكنهم يقولون انهم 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 يقولون وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن көрүнгө бу үлеп болар эле. Үле. Опсайдан эттеко үле бу ики универсальный эгете болар. Универсальный тоге такка кулубуру беш кула итини там токтен физический ити, патриотический ити, морально духовно нравственный индиан арабти. Ол итилер көрүңдөрү барыта бар үлөгө. Үлөгө мен эткан өттүнөн огосайдар, мына кени уюлгата кытаатар, үрөхаттары тулуяр, мында кени коллектив көлөлир, үлөлүй беренер, мында кени эпетнеске беренер арас, кехиқа, кехулор, нанылах, качестволар барта айдалар. Онун бу үлөгө Bu bilinge Rusya provizyası var dedi. Hangi ular yılları kildir bütün bir uçutallar. Ürdak yürü ihitti bit, onu ne görüştü bit. Bu ular yılları bilin üstüne anı dediğinin en iyi diyen erine bit. O yüzden takat bir bey bit. Min kölüğün ucun onu gittiğinde bir cömmet. Bir hız kola klas bitin iyi bartın. Bey bir su yer, tarih rete bit görür işitler. Bey bitin oğlar. Көрөн эн манна кухаганны куймуккун бу киндех асырны келбеп кетин жененник кирити келе хибарата ул коллектив коллективка үлелеген көрүнгө аны туран улахан класска болот 400 5 класска да бастын даны лагырдырга үле лагырдыра жет бахаты үленелете бит мен кулбура түрдүстөн 6 скадлы капысты үннөр итер үлелебиз монта хеттестен осколометр яхпарны окко үйдән улап бутты он дерибне ота барыта онды улатыр ди онын бехи осколометр битер үлеге улокко уло белем жон таккар ди бит улен келин эт түгер производства баран армияга хөлҗән үрәккә хөлҗән атын дойдуга да тийнәкнән Kanda da bundan tenen bir bekin barıga barı ıltsan ülülen hırcağın. Anlıge. Ülde ulan tuhalak var bu ülünen yeti. Onun bu görün televizyon yeni görün olur. Dörüp pütterge edir dörüp pütterge oğlar gütün beyat ettin köyün inne köy hukuk bollanı boş kolağa İşte bu proje beyan üstü durur oktak. Bu ile ne niyetin diye. Bilin, çok bol, kistelim bulmadık. Elbak, oğu, soğutak ya yitiller. Anlatırım bu, kin uluslarga, elbak, nehliyeklerge, gaz edin kiren, John oğu çepçeyete, oğu, bebeğine ağayatı diye koyup bulacağım. Oğu, süründen, aha, onun... İtinle bu türüpü titini barıdan analizden öydüğün türün beyti tur orsu yokta. Anlık. Ondan önce bu Igor bu uçutalı nenin nasıl tabi negin bolar bulağa di?
Петр Савич. Энкелин күнай алтыгын. Аа, бу бадан энкелиттен албакы беренген. Жоону таалгы бу маннык бу кайыс кайнысайынлар колабратын идени багылын олгынан баран эн олоқко белем. Колабра биле хапастак болар булган ди. Бу инкетин үсү бу итинен ике кайысканын эме жартын айткан. Итинен тоханалак. Аа, олатты мен осколабын битирдек мен аа пчеловодство на имбир. Крабрапар бирем жаханыбын. Үгерет аркынабын. Кене мен 5 сыл карамейттен. Оно бағар бирде тигай тиктағана куадан барара дияныбын. Оно кемеха халарарым дейін ханы оларауын. Онна хандык идагатын ханны туттарса ары жаңа. А, мен медицинскайга кире ары жаңа. Не бираз. Энтон, ага, бу медицинага тун бу кайыска метон тухалак була кетен көрүү, бутту бу касемек кеме били, кем устата көрөһүн эмел бак үлөнү эрер булла деп. Ага, ты кепсе тибитен үсө халкы бут бирин бияка бири битигер кыттыгар деп Сахар Спиркан Дороворческий кинин директорин сол буячты Евгений Амбросиев. Онтон буде Эхиджакуской куракка ытыллар Азия олара народтар икерлагы аксыз онюлара. Бу ики тыгынчаттан кериңе волонтеру үйрөтөн билген ата белемнектер жабы хир хайыңарлы. Онон жабы арсыебыт арас эргериттен таздойдулардан жабы яка волонтердер келер жылдар. Онтон де хаяпкана хомию хим бир халканан бара турар. Тогдан же Евгений бүгүн бияка сырдада кепси келди. Здравствуйте. Бүгүнгү күн бияка алок Шевайда Кагаланна, Тогадырген Бонина, Искуннагады Беги Академии, Тим Лидер Гыдан Кальдебет, Эктемге Малай Академия, Нук База Дегар, Бегенлерге, Шевайда Мандак Сюз, Тим Лидер Дары, Республика Бет, Бардатан, Хебеби Районтан, Волонтер Дарын Гыран Веретті Бет, Онны Кенлер Бегеха, Белеген Бухылустада, Волонтер Дарын Верайдерге Кумалярге Кумалялер. Вот. Бүгүн бу Чевайда касты турамыт, Чевайда күлелян уже билген келем бу эфир кылырбын. Мына волонтердер бүтүн бүгүн карасырды деме онна манна ыдылаты бут. Тогы тирген бүгүн ити ток бар волонтерский камсаган, волонтерский подача заявок бар тагылымдын кенне. Бүгүн күндө волонтердер бут деме онна манна бартыр улла жылдар. Вот. Билген Чевайдык волонтердер бүтүн болгона муан сагалаты бут. Билген уже тыгынчада така аябка кирди. А бебет ак бубуттан биги волонт тог атын региондардын андыр баки аябка берди. Омскайдан, Москваттан, Питерден, Приморский край, Сахалин, Кемеровская, Красноярская область. Оно энергия бах хиртен блигин була жанары барта комиян ребит. Бизги вообще волонтерская хамсан именно дети азигене блигин набора галанна он на декабрь гебитер. Он на бизги октябрьтен параллельно тох собеседованиялар бутна халыгыт. Аны бу волонтердун багалак ким багар сааттан тутулга хо. Волонтер была у Алтайстан, а у волонтеров он на Тенегринична, у Бегин Бесагар лаки волонтер, а че, вот. А на Бегаха серебряный волонтер для Дахпад, Гиндер была на Бегичева, это он уринком с волонтером Тивит, и те была на Бегин Бесан так вот волонтер дар. Бегаха Блиган была на Оларо Хельбидигар, Шестап Тигар, волонтер, те серебряные волонтеры дар бут Якутия с тобой день хамсанга. Маскировочные сетки, галер, тебе улотар бедер, эти специальные военные операции, джаджа норго, гуманитарная помощь, норго, хайрка, жуат, уталлар. Вот. Антон Обсайна, волонтер, дар была, дети, азики, какие-то инчаки были, какие-то инчаки не, хирбе, функциональные, хайсканан, рахсар. Джон Норко Сергея, аташе иностранных делегаций, аташе регионов Российской Федерации, ямар, волонтеры спортивного объекта, эти бияха корака была на Дети Азии БТР, он алта спортивный объект был. Ол на он алта ол объекта бар тегар волонтер дарыме бар болалар. Вот, ол тағынан сө, өнерөл баха исқа бар болу хербенден, оны бұлла на бейбілеген задача вот, те волонтер дары барларын түмен, набордан, зависедуйдан, бир улахан иллен командан ұрау. Вот.
қандай хұрттыралдар, қайда хұрттыралдар? Волонтерлер болғаны беге болғаны борбыз сегда добро.рф тен сайтының барыр. Онына болғаны чөвайлік керағат, онына бәбет регионын талабыд. Ете тұқ бар, бұл страны абы түрдінен бартынан үлейдер сайт. Онына болғаны местоположениені просто республикасы қайық өтен ұрияған, онына чөвайлік тұқсан кәдір. Международный спортивный игры дети Азии. Он не кирал, но ничего это каявка, он кирал, он готов тогда рахана он. Фамилия, отчество, дата рождения, номер, почта, некоторые данные персональные он на танган, а так танган размера. Он охота пробу волонтер доктор, бардам, он уже хотел сюмер ден талан лады. Амастан бихик нерге тесты это вот. Почта лергер, бардерга тест барар. Ол тесты бихики блин разработкалы идзават. Ол тест бағараз бігі көддірір, бігейіні лық потенциал, бәбетер бігейіні білі әбізәтіліне себеседі үйді қынады, көрі қынады қайдағын дет бәбет лечіні. Бұд, өлген дете азия кеттір оғылар білген бұлай ұлған отбораға қытақтар. Ол, әм бір бігі бұлданы қас білді бір бігейіні бардын, әм бір себеседі біне кетіп. Онтан дәм көрөчтөрптен анатын әттәққа көріқті екі тәйінші үрбөті өт сылға, келер сылға бес үйін үрбөбі ес күніттен отын әтті күндерге нұтылылара бұланынанар. Онтан дәбі Евгенияң бүгін үлініне, бұл ғоны үлінінен иті тұхынан бейді көпсетелору бәйін қасы асқыттан дөлілі әбіккіні. Мен бәйім Ақсы сұтықсы сұты класқа жан, онына нәңдері ғаветім қаддақ, жаннар қатчыға болып баққа көмелі әлдерің, онына әте өпсе қайдағы еден, қайдағы әте өлі әлі еден, оны меген алыс қолыны өрінің әртіқ бұны болдағына волонтерскі мерпелетіе ұнырық болырды, оны бірді меген театр, ой, ұрыске театрғың Кендері болғана тұққа, хеденеғі бұрысталыр доғын, онына тұқ біле атарыған, потом тәптірі. Арылдығын. Аға, арылдығы жақтақын елдер. Оны жа бұ көр әтші бұт, ипіс астақ кеге, азия оғылары ғар волонтер доқтың сөптуде. Сағаттан, сағығын тұтылға құқ дейтінде, сағаттан тұтылға құқ. Қасастырға дейтінде. Бірі Это у нас тогда было, они видели, что им берут. А он там каким бы сайка толор бы полагал на тиен себе, когда без тиен себе остался. Сайка там толор бы полагал на да. Адрен, я бы тебе не верил. Биги бы ладно, ты на рынке здесь парпит. На рынке здесь есть, но лохом баем так разом не ох выиск, который волонтеры и кутики. Он не бега просто такие сайка, когда он бега дарим берет. Дон то эти твоя волонтерство, какие день, где вы улетели, как мы идем, ага, дон то кентен. Волонтерство вообще любой кейн бейін ғырабыд, кемдағанандық біле ғаранчи тұқтамындық тұға оқ ғаранчиынеті. Бейіға нұрғалбақ кей бар республикаттан, вообще по всей республике у нас насчитывается более 30 тысяч человек. Это было официально зарегистрировано. Ол тағынан те біле сайтқа регистрациялы мұлақтар мемалдар, оны кендері ақпаққа қайтақыт бейін түйінші кей бар болды. Онытын бейі инеки берейдер бітереме кәпсеттен тұрабуд, бұл волонтерсыңнан жарықтан ақына бір кәлем экзаменге бал берерді. Еті қағыз класстан қолы бұры тебе алылыра керелдері, онытын анал кенескеген оңғалар жай бұл тұғына. Еті личная книжка волонтеры дем бар. Кені бұлдан бұлдан электронный болар, өрақы керегер мен электронный көрілілер, госуслугын өңі. Білген бұлданы личная книжка волонтеры мұндық физическом варианте атанул баққын ұжы бейі берер дебет. Білген жандар бұлы просто добро.рф сайтқа регистрациялының, оны ол сайтқа регистрациялының бірі личный кабинеткін госуслуға прикрепляйды қынады. Оны толырын ерім болды? Сайапкан бірағы-бірағы онны мұнны күттін сұтаққына, ол жағын бәді әбілді-әбілді тұрар, оны бәді гослогын еңі барын қалдыр. Әм бұлай өрақы керегер, хайапка әмбір берегер, анныра приемні комиссияға барын декімен бердіққына, әмбір ән гослога регистрациялынаған. Бұд, оны кән барыта гослогаттан ұғылданылыр. Бұл көрәкшілер бітейтіларға әпетте қайын ол құрдық. Мөйттерін қанды қадырысқа тұлылылары дебіттер, пашешіні үңірені қантын ұлыққа сөбі ден бұл көрәкшілер бітейбіттер. Мөйті бе школа бұты әртілі бұт өктемге. Онында бұл келер субботаға манна ярмарка керек бұт. Комсомольске полушетке. Ачаға көрәкшілер бұт.
онна келен ылы хатынчып онна тох өңүрү чылы семья деп аттынар аны боллагана мынагалар жондор баалдар мына себестерге группатын кири кынады чылы бутны касты группа бар онна консультация да берилер мына ол чылы семьяда калам берилер сеп аны же бу огону үлеге буде трудоустройство денер булла ди он багастмана Ольга Хюбема берен де турып иттерге кайда бу хлахтын ки барты барары 14 сагын толло го будже бу блин центр занятости нуне оглуру оформляет дивит бастан труд всем ден сайтка киренлер резюме берилер ол резюмени берилерге киндер госуслугаларга барата толурулу болохтах тох бар ата соола телефон вертие электронный адрес бар болса он той хок буллана ол труд всем сайтка кинятан регистрацияланмат ол ген билген бе олур бутур эте атыбыт он төкөтүн толу таны госуслуга баратын келери кынады онна через Сбербанк Абитерханка приложениятна подтверждение лыхтырнады ол он бе тун рыхтыры көрсөйбүт туалеттер оголору үксүлөрү логиндерин паролдерин умнан бегелер ону биле ухан калыр аны ити колобро 14 састыртан отурду бой кенеске алдыңдар очогуна кендер пенсияда калдарга онтон агылдар болду стаж уже агылдар ону биге мынык традициялага дебит колобор 14 састыртан элер ону выпускник 11 класска кенерге мынык трудовой книжка туттарылатчы тологоскордо ондук чыгый ондон же бум терапевттерден ийде кылмагара бун же бу огону ийтиге өсө туук сүбө ама тинне кайда кулеле хекке сөбү ону холобор бу осколага эремекке бу осколара бу үлөндөн ийти болбакка терапевт өтө хамылахан ролу кинилер болду ади же кергендиктен же манда юлия мен хана бар боллугуна тегеп күрдүк эйтин төсөп сөбүн туук барда же кергендиктен сагланыр хеп упсайынан же кергенге ийе ага үлөлү камсы Ага, боголорун мындык үлелектерин багарларын поддержкалыр боллактарына да сүбө ама берен да бээлерин бу премьердарынан көрдөрөн ди. Отчогунутун огу буллагына бу ититигер дагына тепчике но бэгин бэгир чугас булуна догон да барыс курдук. Колобур бу билин огом уже на мну он тетин толукта хагаяк күнне. Ону бу бэбер олак билем да барыгы итен да хармыт курдук. Бунда ха чугай хеп. Онна түргөн байды кулаттылар. Упсенин билин кемге буллагына огун хал бактык телефонго бу олорун калды ди. Аха, гаджет. Аха. Бу буллагына тон олус комолтолок. Камсаммат таганы. Аха, үчөй. Аха, хайды бара турар аха, ногу со временем нучылы так кади. Оларын сим бир. Аха, камсаным сени хок. Аха, оголок олорун калды. Он те төрөп бүтөргө тухайын тиякпын багарабын оголор гутун. Аха, эл бактык жарыктан. Мандык бу үлеттен Ага, чекен мен огом кыра, сатыа суага, ага, биле, нар огону манны крамкага ите харттак бутна огобут өскөтүн хайды бат. Ага, ого бу кырар дагаттан үлэга угулла, угуюллан, чөй байдык манны улахан жонунору кытта да болуунда, бэйлерин саастагын да кытта болуун, тэнгэ идилен тагыстагына бу, кыджык тагана улаттагына, коллектив тэнгэ уже бэлэм болар. Ага, студенты бардагына кене бу Бәйтіне егетігер тәңге бәйлерін сасылақтырын күттеме тапсырғар олыс үшігей бұқ болыр. Оғы инне кетігер олыс тұхала көмелі оқ болыр. Саша же бұ бәйін өлән әқтіргер, әйгін көрі оларар үйін әтшілерге ән тұғы бәлің әді? Тұт телефонлар үттің, конечно, бар үхтірін әді. Толық бар үхтірін әді бұл дейіппен. Тұт күні бағы олар бұтынлар, мамаларгер, иелергер, ағаларгер көмірістінлер балтыларын Браттарын көрдіңдер бар болдығына. Айылға тақын балықтан, кустан, мен ағауын күтті өт, кустан сағылан қаян ағауыр лұханың мақтынауын. Онына... Әрбеғы өріне қынады, аға. Білместе ауылыр мұқынады. Кенеге ағы қынады. Сайдырға ұлықын ұлыққы ұжы барытыға нады болырғыр. Онын өліттен көтінмей қынады. Хеп, мақтал. Аға, Татьяна, дебанды түріпе пұхытынан отой күлгасты, біреме бұл ұлық кірі қалына. Бидер аджежен баранетін қомиян ағылан сеттім. Ой, наға шуғай қамтын ұлдың мама деді. Асым барық бұт күддірем дедім. Қалынық таңның, там, кумара мен ұлды бұт қаяты өт, онын аламын
Кто вам подарит 100 тысяч на шопинг? Магазин «Элис». До 17 сентября соверши покупку и получи купон на каждые 5000 рублей. В «Элис» всегда натуральные ткани, специальный крой и размеры до 56-го. Подробности акции в магазине.